Gia díomh a háirde Gaeilge gamer an seo, agus iniu tá mé ag immert Scéal, fís cluiche bog neos bla bunaithe Beilgeas na hÉireann, agus atá le fáil go hiomlán as Gaeilge, agus mar sin tá mé ag immert an lagan Gaeilge iniu. An bhfuil tú cinse gur bhaith le cluiche nua a thosaigh se. Is ionta a mó an scéal sa cluiche seo mar tá sé ráite dúin mar sean lá scríbhain an scéal. Cabbagel a hain. Is mise brana, cosantóir na nanamnatha cailte. Sa lór dríochta seo tá trí cleití I bhfala agam. Cuirdaí má trí cleití agus a aimsí do scéal dearmata. An sin amháin nuair a bhfuil álas agad cé a bhíthú go méid tú inann an síl seo a aghail. Agus is an pársa sin an pársa atá agin sa scéal seo. Anis tus an scéal. Cúpla píosa ális dús beire. Clicail crí an spirid le do luthóg. An sin tarrainn ama uhi agus leanaí siú. Fosa go leor. Dús caithfidh tú pinseal an síl, chun bheatha a thabhairt dó san fia. Fáil na fórgnamh atá aibhsí am is cur pins orthú. An sin tar arás is béimiid in an cant níos mó. Go leor sin an aim atá agam. Inis an léir scéal. Nuair a nachbhfuil cinse cabhail tú I gcóil, féach an léir scéal is bé is agad an sin. Gach rud nó duine go gaithfidh tú lorg bé léide dearg orthú. Sin seo é an baile agus an slío ina bhfuil an scéal bunaithe. Tá ait dar bainneam slío fói I gcundaí an lú ach níl me cinse an bhfuil sé bunaithe an ait sin sa fíorthaíoil nó an bhfuil scéal mitasolaíochta hamháin I gceist. Go bé baile bog galanta atá an. Inis seo ceann amháin. Tá an fórgnamh seo neu orfa. Clicail agus tarrainn an luthóg chun pins a chur agus bheatha a thabhairt dó. Inis pinch. Tháinig dahanana éagsúla ón bhórgnamh nuair a chríochnaí an spiorad ag pinseal, agus bhí an dúth dríochtúil ag tríd na háite. Galanta. Anis Aislinn. Cuireann sé gimhne dú go mór an scanan a bhí mé ag Rio áran na mara leis an stíl Aislinn agus an ceol atá an. Sin é an darna ceann deanta agus orcaí mé an léir scéal. Siad an seo a cabhail an raithim mé ráis an bhela seo.
agus thuas an seo. Tá sé an seo. Sin é an sríú ceann. Agus an ceann dearna tá sé ar an tíomhile. Den crossfála. Agus thuas an seo. Sean Caisleán ar rudaí mar sin atá ann. Sin é galanta. Leis an forgnú dearna péinseáilte, tháinig bheatha ar baile Carlin. Bhí na héan ag éitilt sa spéir agus tháinig muintir na háite amach, mar a bhí siad ag géirí óna colú. D'éitiil an fia hosceán, lára gan bhean ag canú an áran brona, suas ards na sléifte. Sáirithe is ainmdí, is tháinig sí ceann amháin de mo chléití. Mar sin, thuas an slío, sé an céad aim eile atá agén. Raith mé sa dró seo. I'm sure na héireann atá an sa clíthe seo, comhaith le beileachas na héireann. Tá sé curbáistí go trom. Inis thuas an bóthairín seo. Seohí. Cuireann tú aithne orm ar ma inním íana, so sin an ainm ag an lící mé ort ar sa sáirithe. Canam nuair a bhfuil ma ár céile an mhuith i gcéascaireacht. Ba cheart go méad ma áran sásta, ní brona. Dean úsáid as do thomas chun an lás d'urmúil a thaithrú go dtí lá chréasta. Tá cire clotha dríochta ar an slío. Cur péint orthú is teochaí cúnas ar an airge. Mar sin cire clotha an seo, caithfí mé iad a ail. Ó, tá athrú orthaí inis, galanta. Ó, sa dró seo creidim. Is even le an áran seo ar fad, tá sé galanta. Mar sin an céad ceann. Daithrí na dahanna dáirithe ar na clotha gí, go dtí blahanna Gaeilge agus duilleoga gláasa. Ina dtimpeallacht, leath dahanna an todhraí an taobh. Sin seo. Tá, darna ceann an seo.
ceann an seo. Sinné. Agus ba chóir go méid an ceann ar an taobh seo. Sinné go dtíre. Jab janta. Agus inis. Mar a scap an saoirí so Scéal tháinig cibhne bog ar ais in aigne íana. Tháinig sí sáirithe taobh ó muoit an teach I cur gléach amach. Íana a deir sí, cabhail tú, tá sé an am teach do bhaile. Inis leis an jab janta raithimid ar rais go sáirithe. Thur sáirithe fáilte roimh íana, go raibh maith thugad asach do chóir. Tá ciúnas ar an mhuir is mar céile sábhailte. Inis an cléite atá a lorg agad tháinig mé sa maidin. Té ag lorg dó san áit ina bhfuil na hiascairí ag obair. Mar sin ar rais ag tús an Scéal tá mé ag deanú. Mar sin híos an slíomh ar éist go dtí an baile bog. Mar sin an seo. Tá sé géirí dáirithe. Bhfuil sé seo an fia. Sin é. Mar a fic sí an cléite suas thuaidh sí cibhne eile inchí. Tháinig sí a thuaismitheoirí, sáirithe agus an iascara éadan ag feicint uirthi le eagla mór orthu. So máthair I éadan agus máthair I sáirithe. Mar sin is é seo an scéal faoi go dé a tharla dífa. Mar tá mé ag deanú go bhfuair sí bás mar spirid atá intí. Mar sin tá muid ag fáil amach go dé a tharla dí. Cabbageal a dó. Thuaidh sí íana suas ar hé difriúil an am seo. I mbaile gar dar bhainneam óméich leis an fiathan aca leo. Fáilte íana, feici mé go bhfuair tú de ainm agus mo chléite. Thaithimid tásnú níl mór an ama agin. Mar sin an bhfuil muid ag peintseil ar dús ar éis tá muid tá cúpla ceann an seo. Rud ar bhí an seo. Arás ar an bhela seo, an céad ceann.
Mar a chríochnaí sí ag péinteáil wathaí íana cibhne eile ag teacht. Tháinig sí í héin ag súgrús na hiilte idir dhearmhaile, ag síniú ag sceach le sméire dearga geala. Tá ceann amháin thuas an seo. Agus an tríú ceann, teach ceann tídeas. Jerry leis an baile tá sí thuas an seo. Tuigim céithí mé dul arás agus thuas an bóthraín. An seo. Sinné, ceann dearna. Leis an síl péintealte, wathaí sí blas uafasa searbha nuair a tháinig a cibhne aráistí. Tháinig sí í héin ag oíche na sméire dearga a bhlas comhsearbh. Tháinig pian géir ina bholg agus thosaigh a rabharc ag d'oileadh. Sméire nimhe a dtí sí tá méid déanaí. Ban eile, ar bhar tío eile den slíú. Níl. Ar an bhela seo. Sinné. Deirdre is aim dom, creasí na háite. Tá libh a lorg agam, chun léas a thabhairt do cailín a bhí nimhithe, ach ní asan sé ach sa gibhrí. Úsáid do dríocht chun an gibhrí a scar trid an cail. Is tóirí mé cóirdeid do chléite a ail. Mike O'Lore. Ó, sais spirit eile atá agin anois. Caithfí muid an séisir a hasú. Tá an gí ag séidiú in áiríonn. Tá sé deacair a bheith glúiseacht. Tuigim anois. Tá muid ag cur fun gibhrí ar na cruinn. Mar a scar an gibhrí tríd an thoil, wathaí íana pian an hailín óg, mar dtí sí sméire nimhe freisin. Aislinn.
Raile díana Tá sé Jackar a bheith ag eitilt mar gheall an gí. Sin an trí ceann. Raile. Argur an Scéal. Tá siad níl tá mé an bhela ceart. Creidum. Tíhí muid gan bhil go béirbí. Beidir nach bhil. Níl. Tá sé Jackar a bheith ag tiontaí thart mar tá an luthó go bhhain chun a bheith glúiseacht. Glitchatá hála sé sin riú mar bhí mé ag buint tríal as mar sin caithfí mé an cluiche a ridiú agus tuci mé arás leis an pointe seo gan bhil. Anois tá muid arás agus tá súil agam go mé sé gobar an uair seo tá. Sin é. Agus ciann dearna an seo. Sin é. Scar an gibhrí thar an Scéal ar fad, is wathí íana pean mar a bhuaisí cibhne eile ina róisí ag titim tríd an choil, ag scoradú amach leis an féin. Anois leis an bhean seo. Tá deag riú deanta agad ar sa deirdre agus íana ag teachtar ais hickey. Tá an libh faca agam. Anois an chléite, lorgdá ar an slío, tháinig mé é in aice an circle is airde sna clotha gí. Mar sin caithfí muid dul ar ais go dtí na clotha dríochta. Bhfuil muid anois. Tá siad thart feadh seo.
Ceannar an tíú seo creidim? Níl arás leat. Ó níl ceann an seo. Níl ceann eile. Raithí mé arás mar sin. Níl an ceann seo mar níl sé sin an ceann is airde ar an óid. Ceithí mé dó ón tíú eile mar sin. Sin é. Thug an cúrsaí an léas go dtí aoine. Inné na níoscara, ina lí I golú trom tin le fíoras. Bailí a chlann timpeall uirthi ag canú, ag siúl go dtiocfaidh sí arás hocu. Sin é tá tinnis mór uirthi. Cabbage le trí. Hí an fíoch in aice aoine, mar a thuasaigh sí ar an cé I Gairlinn. D'insigh sí céard a raibh ag cúras deas uirthi an lá roimhe sin. Is léir go raibh do himhní idir dheas chomhairle, agus beidh sé deacair iad a réití. Lóramid níos mó ach anois té ag peintiúil an bhaile chun an bheatha a thabhairt dó. Mar sin cabhfuil muid a gáil. Ceann amháin mar sin dhéanamh mé an ceann seo ar dtús beara. Sin é. Mar a bhí aoine ag peintiúil an fórgnamh, thosaigh sí ag mothú go hasta. Tháinig sí aghaidh Deirdre, an cúrsaí, ag fécinnt uirthi le imní ina thuaille. Darna ceann Le fórgnamh eile deanta thosaigh sí ag mothú go hasta a ríist. An am seo tháinig sí aghaidh a mhathair, sóirithe, ag fécinnt uirthi le ming gaire grámhair. Tá ceann ar an tíú seo fásta. Bhil dhéanamh mé an ceann seo ar dtús beara. Níl scéal leis an ceann seo, agus mar sin raibh muid ar aghaidh.
ho. Or do Chunty and Shaw. Jarash Sabalia Bogella agus the rare on Lair Scéal tá sé an seo go dtíre. Né. Is a ríist mar a chríithní sí an fórgnamh dearna thosaigh sí ag mothú go haiste. Tháinig sí a thathar éadan. Bhí sé ag sileadh na deor mar a bhí sé ag breathnú uirthi le brón agus fólgann sin na thuaille. Sin arás go dtí an fíochtú sa baile bogella. Níl ruidir bí an seo, Harrow. Ine Shahara. Is feidh mór é sa an fia agus íana ag teacht. Tá himhní difriúla faoi deireadh an scéal ag na trí daoine is tábhachtaí iad ó shiel. Láirigh iad agus caithfidh tú socrú a dheanú cé acu a greideanú. Mar sin tá trí deireadh an scéal le fáil, deireadh éagsúla agus mar sin caithfidh mé ré a dheanú. Well, níl mé ag iarraidh scéal an athair a dheanú mar bhí mé mar a bheith deireadh an scéal seo. Well, ach b'éidir go mé mar a an scéal. Ach sílim go dheanaí mé leis an ban créasí Deirdre, mar b'éidir go méad dulchas níos mó eici. Ach an maithair fásta bhí cibhní bra eici, agus siad san ag súgrú le héile arís. Mar sin sílim go dheanaí mé an maithair. Dachraí mé an smuoinemh a bhí agam. Glací mé leithí ar bar an slío mar sin. Getchult go hard sa spéir inis. Tá faoiseamh níos mó eici. Inis. Glí an fia hama. Chun grim a bhainte ma astú, clicéil agus tarrainn os a gionn í circle. An sin úsáid a thabhrann chun muintir na háite a bhailiú is go ganadís le chéile.
nuair atá gach duine ag ceannú le chéile be cibhne a bhain a rinse acu. Tuigim so caithfí mé muintir na háite a bhailú le chéile. Cá bhfuil siad Theo Clay. My blower. Rai Latiana. Or go méid sé an seo sin é. Bhaí an spirit brón éadan mar tháinig sí huige. Tháinig bás me íon a bocht, caithfí mé creideann se thuirtí, agus má áran a cheannú le gach duine sa bhaile. An stúrí tú mé? Sílam gur rinneadh mé an dearú a bhí ag éadan de thimpeaiste ach béirbí. Is comma. Ceol galanta ag an puinse seo tar éist. Agus Deirdre tá sí an seo. Sin duine creideann go dtí atá le déanúna seo go dtí an fíochtú. Raithí mé chias agus arás ar an bhalla cos farige.
Nish a haar Jerry an Scéal tá méid Janu. Le muintir na háte ag canú le héile, hánig na trí cibhní le héile agus hánig íana amach ón Gaeilge, mar spirid in aca leo. Góró maithogad as 8 pór íana sa an Gaeilge, Joey tú do chléite dearna in aca de áitmhais, faoin airse clochan. Bhfuil inis a íana misnúil sa an fia, tá dá ragart agad agus tá mé bognach ré. Tá mé bognach ré thu a stúrú go dtí an Scéal eile. Ní caithfí tú ach mo chléite dearna a ail. Mar sin an clotha a bhí sé caintrí tá sin seo tá méid Janu mar níl inróg mar sin ar an tíú seo, mar sin an bhela ar tíú clé. Níl ólas ar bí eile an seo níl. Béidir an seo. Sin é go ddíire an chléite dearna. Íoracail an gibhrí. Bhí áran éadan cóbróna nuair a chríochnaí sé crom na muintir a gin. Hánig brón thar íana mar a thuasaí an cibhne dearna. Hánig deoch an córésaí rá dhéana agus thar an ihe cailliú íana bocht. Lean an Scéal sa máille bog ar aghaidh ach bhí brón fós an sin mar bol ín grí gath ile ina. Íana bocht, Scéal bróna a bhí an. Ach tá sí siar inis go dtí an Scéal eile. Leis an chléite dearna faithe, Jimmy leathanní an lórscéal I léig, agus fuair íana I héin ag gataí an Scéal eile, agus an fíocht ag fanacht leithí. Fuair tú an Jerry don Scéal agus tá an Scéal eile ag fanacht leat inis, ach bhí trí Jerry difriúla, an bhfuil tú sásta leis an cionn a pheic tú, nó an maithleat iireachta ríist. Sin ceis simúil. Níl mé cinse an bhfuil Jerry an ina bhfuil si beo fós nó an bhfuil si mar a bhan ahan cionn. Tá méid deanú go bhfuil mar is spiridí sa chlíthe. Cibé arbí sin bhain mé sóp mór as an chlíthe sin go háirithe an stíl álainne agus an ceol ionta ar fad a bhí an, agus an dóid go raibh an Scéal ráite dúin I mó láu scríúin. Bhí sé sin galanta fásta, agus mar sin bhfuilín go mór 5 punt a caiithú ar an chlíthe seo. Bhí cúpla glitches an ach níl sé sin códana le chlíthe 5 punt mar sin, mar tá go leor glitches I
cluichí tádthaird agus tá costas I bhfad níos mó orthu. Mar sin, scéal ionta agus fís cluiche ionta a bhí an. Ok, tá súil agam gur bhain sibh solt as an físe na harde agus go mór ó maith agat as a bheith ag arg. Go dtí an céad eile mar sin, a mór áiríomh a harde, slán.